Mite tawh i kipawl mana gal zo ding kihi lo. Pasian ei tawh a pangkhawm a leh gal a kizo ding bek hi. Mihingte hanna tawh zong gal a kizo ding kihi lo. Lawm le vualhauhna tawh zong gal a kizo ding hi ngiat lo maw? Pasian i neih leh Pasian ei lamah a pang hiam? Ei lamah Pasian a pang na hiam? Ei Pasian panpih theih dingin i om na hiam cih Zomite i kidot ding. Tua pana Pasian tawh i pan nak leh midang kuamah zong kisam kei. I dinna pen a man ahih nak leh, thudik ahih nak leh ei gen zong kisam kei inteh, amah in ah hong bangci gen ding hiam, amah a hong suahkhiat hun zong om inteh. Ahi hang a khen ciang bel mihing omzia ci ding a, mihingte ngaihsut zia a mi khempeuh in hong tua ci leu, hong tua ci leu cih khat bang om kha thei maw, mipite supporter te tung pan zong. Ahi hanga i va gen luat hanga zong a phattuam nading om lo, a va gen kei leng zong a phattuam luat nading zong om tuan lo cih dan khat hi na. Hong gen siau ten hong gen sia, hong dem uh ten hong dem veve. KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu i ngei leh tuni May kha ni 8 ni in ah thuthang pawlkhat gensuk ni la maw, tua khit tak ciangin ah, tua masa i ngaih bangmah in ah Zomi Women Power te lam panin ah Pu Thang Bawi tungah Zogam sung galvai tuamtuam hi ta leh a theihhuai thu tuamtuamte, dotna dawnna a kigennate uh a ngaisuk ni maw. A masa in ah a thuthang i gen masak ding a pen a theihhuai khat a maw, Trump kumpi in ah a gambel mi 12,000 te pen a san kul ta hi ci hi. Hih tawh kisai in ah Trump kumpi hong kahtoh tak ciangin ah, US a leng lian ding, a leng nai lo, a leng ding a kithawi tampi tak pen khawlsak. Hih tawh kisai in ah tukum kha kipat lam January kha 20 ni a kipan gambelte vai Pu Trump in ah khawlsak cip phot in ah mi 160 bek kisang ding ci-in ah pulak khiatna nei. Ahi zongin ah thukhen mangpi pa khat ahi Jamal Husain in ah Trump kumpi in ah gambel mi 12,000 te a lak nadingin ah ama i thuneihna tawh thu piasuk giap hi ci hi, hih thukhen mangpi pa in ah. Tua banah a thukhen mangpi pa in kumpi semte in ah a thukhen zum panin ah a thukhensatnate a zuih kul hi. Amau nial theih nading a thu om lo hi ci-in khauh takin ah thu piasuk giap hi ci hi, hih thukhen mangpi pa i hih gambel mi 12,000 te tawh kisai in ah kumpite i bangci dia, thukhen mangte i thukhensatnate pen a zuih kul ahihna tungtawnin aman ama i thu tawh US in ah gambel 12,000 a lak nadingin ah min thu phalna a pia suak ve maw. Tua hi in ah US in ah gambelte lakna pen 1980 kum a kipanin ah a lak uh maw. Tua hi in ah galtai mi hi ta leh khuavinsiatna hangin ah dongtuak mi a cimawh dongtuak a bawlsiat thuak cihte a kipanin ah belh theih nading mate. US pen gam hoih ahihna khat tawh kizui in ah a lunglutte le bitna ngah theih nadingin ah US in ah lampi a honsak ahi hi. Thukhen zum in ah a thupiak pen tu laitak kumpi nasemte in ah tu zawh ni 7 sungin ah nasep a kipatkhiat ding uh pulakna nei maw. Tua hi in ah hih gambel mite a dingin ah lametna hong om kik suak in ah, hih zong koici dan ciangin ah hong paito ding hiam? Trump in ah hih pen na hong semto ding hiam cih zong a lunglut huai khat hong suak in cin maw. Tua zong ei Zomite in ah US hi ta leh, Aussie hi ta leh, a diakdiak US a pai nuam kitam mahmah, Malaysia, Thailand mate, Delhi cih bangin ah a tamzaw tua teng thum panin ah Zomite kigawm in a teng bangin ah a kingakna, a kingak ngiungeu hi in ah, hih US in ah a refugee cin mate, gambel mi a lak nadingin ah ei Zomite a dingin a thupi mahmah khat hong suak ahih manin hih zong a lunglut huai mahmah khat hong suakto ding maw. Tua ciangin ah a banah India le Pakistan te hong kikapna tawh kisai in ah India le Delhi a om diakdiak maw, Delhi kim a gamgi Pakistan tawh kinai a khua a om maw, Zomite hi ta leh a omte theihhuai cin le diakdiak India hih Delhi lamah omte theihhuai thu tawh kisai in a kigenna maw hih social media ah. Ahi Pakistan le India buaina a beisa gamgite A kibuaina bek tawh a kikhawl lo hi a, tuni in ah pen tu dong in ah kikapna hong nasia to tektek in ah lauhuai tektek ding ci-in ah zong kigen hi. Hih kidona pen Pakistan in ah a genna ko lam panin ah khawl nawn lo in ah ka do suak ding uh hi ci-in ah zong a pulak khia mawk maw. Hih kidona hangin ah India kumpi mock drill ci-in ah galdal kisinna May kha ni 7 ni panin ah hih district maw khazai 244 ah nei ding ci-in ah May kha ni 6 ni in ah thupiakna a neih uh ahi hi. Koi tengah cih kithei lo hi. Ahi dan, hih bang thu hong om tak ciangin ah van lam panin ah patauh dak ginsakna le zan hun a mei mitsak a internet khempeuh khak cihte zong a kihel ding hi ci hi. Tua man hih a lauhuai mun district 244 ahih manin ah Zomite i omna mun pawlkhat zong kihel ding ahih manin ah hih bangin ah galdalna India in ah hong koih zenzen a le pen tua i gen mate, mei mit cipsakna ahi zongin ah internet te khak cipna cihte hong bawl ding ahih manin ah kiginkholh ding tampi tak hong om kha ding hi. Tua ahih manin ah India khuapi tuamtuam a omte banah a diakdiak Delhi lamte maw, gamgi tawh kinai in ah a lauhuai a omte phadeuh in ah sum pen a mawk zatzat lo in ah kha khat ai a tawm pen koih ding zong a thupi mahmah ding hi ci-in ah a kigen hi. Tua bek tham lo a tui zong omsak den ding maw, tuite pen kicing takin ah i hih theihna zah in ah i khol ding. A phone battery te khawng pen mawk zatzat lo in ah mei mit cipsakna khawng om zenzen a le pen i tuan nading om nawn lo deih manin ah tua zong kiginkholh ding hoih hi. Tua ciangin ah khan zong a bit theithei a maw om ding zong thupi bek tham lo, vaksuk vaktohna zong kidop mahmah ding. Van lam panin ah hih bom cih teng pai gin a mate thautang leng ci ei le pen i buak hamtang ding zong thupi ding hi. Tua banah gamdai takin a om in ah gamlum sisu ei ut bangbangin a om cihte ngah nawn lo deih manin ah mi i hek ziate en in ah kidop siam mahmah ding zong thupi mahmah ding a kigin ding zong tampi tak a om kha ding hi. Hih bangin ah India gam sung patauhna pen ah India in ah Pakistan te i mun kua maw vanleng tawh bom khiat banah gamgi lamah zong a thaupi tawh kikap uh ahih manin ah Pakistan in ah a bangci ciangin ah hong thuk kik ding hiam cih zong kitel nai lo ahih manin ah Delhi a omte hoih takin a kigin siam mahmah ding thupi hi ci hi. Tua ciangin ah a banah Mindat myo ah galkapte in ah vanleng tawh a kapna hangin ah mipite a si a liam zong pawlkhat om hi ci hi. A Chin State Mindat myo maw, May kha ni 7 ni in ah SAC te in ah vanleng tawh nih vei bom khiatna nei in ah nuntakna hong bei lawh a kipan inn le lo tampi tak zong a kisia in ah om hi ci-in ah mipi makai kipawlnate in ah May kha ni 7 ni in ah suahsakna nei hi. Mindat myo kim naihuam ah May kha ni 7 ni zingsang lam nai 1 kim pawl in ah bom nih vei khiatna nei in ah tua khit tak ciangin ah sun kim nai 2 le lang kim pawl in ah zong khat vei jet fighter mah tawh nasa takin ah bom khiatna nei leuleu hi. Hih tawh kisai in ah a mipite a liam a bai a kipan mate hong sih lawh zong om ding hi, om hi ci-in ah zong genna nei in ah hih bangzah sia, bangzah liam, inn bangzah sia cihte bel kithei sitset nai lian lo maw. Tua hi in ah April kha ni 9 ni in ah zong Mindat myo ah SAC in ah vanleng tawh bom a khiatna hangin ah naupang kha 7 kha 8 kim pawlkhat in ah a nuntakna hong bei lawh banah a kigawm in ah mi guk bangin ah a nuntakna hong bei lawh uh ahi hi. Tua hi in ah hih Mindat myo pen a paisa 2024 December kha 21 ni in ah CDF Mindat makaihna tawh CB kipawlkhawmte le kipawlpih tuamtuamte in ah nasa takin a kapna uh panin ah a la zo ahi hi. Tua ahih manin ah hih SAC te lam panin ah thangpai uh he uh ahih manin ah hih bangin ah amau i cin zawh lohna a taisanna uh myote ahih leh pen bom a khiat zel uh ahi hi. Tua ahih manin ah ei Zomite tena Tedim, Tonzang, Cikha cihte khawng ah zong nidang ciangin ah SAC te hong om nawn kei hen la Tedim zong kila zo hi leh pen khuakim khuapam a kipan a Tedim myo, Tonzang myo cihte a kipan van lam panin ah gin neih loh khawngin ah hong khiat thei ziau ding dinmun in ah mipite pen mai lamah lunghimawh huai mahmah dinmun a hong hi phot maw. A koici dan a SAC in ah hong gamtang to ding hiam? Ahi bang gamtatnate zong a khawl kia le pen a lem het lo ding maw, a diakdiak ei Zomite a dingin ah. Tua ciangin ah a ban ah a khasiat huai mahmah tuahsiatna khat ei mi sungah hong om hi. Kawlpi Munlai veng a mawtaw lampi tungah Zomi mi nih numei nih pen sekat mawtaw khat in ah a nung panin ah taih phei gawi phei mangin ah a nih un ah a nuntakna hong bei lo hi ci hi. May kha ni 7 ni nitaklam nai 4 kim pawl in ah Kalemyo maw, Kawlpi Munlai veng lamzikpi tungah a sekat mawtaw khat in ah cycle tungah tuangkhawm Zomi numei nihte a nung panin ah na taih pek kha, na phulgawp ahih man a phual ah hong nusia pah uh ahi hi. Sanggam numei nihte ahih leh pen Tonzang khua panin ah Lia Cin Sian Muan, Muannu kum 19 a phapan khat hi in ah, a khat ahih leh pen Mualpi khuami ahi, ta nga nei khin nu Mango Lun, Ma Lun kum 14te ahi uh ahi hi. Nu Mango Lun pen a lu gawi kha ahih man a zan dikdik hi ci hi. Lia Cin Sian Muan ahih leh pen a pheipi gawi tan kha in ah pek dipdep hi ci hi. A gawi kha sekat mawtaw pen khawl lo in ah taisuak ahih manin ah a kim a pam a omte in ah va delh in ah, hih a sekat mawtaw hawlpa ahih leh pen man kha in ah thuneite tungah a ki-ap laitak hi ci in ah Tedim Times in ah suahsakna nei hi. Amaute pen gamsiatna hangin ah Kawlpi ah galtai dingin ah tuaksuk in ah kiza maw. Amau ahih leh pen hih a galtai suk pan a ci zong om maw, inn phualzang zong tung lai lo in ah a lamkal panin ah tuahsiatna hong tuak kha uh ahi hi. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah Lia Cin Sian Muan pen a luanghuam Tonzang ah kivui dingin ah kipuato kik ding hi, kici maw. Tua hi in ah nu Mango Lun pen Kawlpi ah a kivui suak ding hi ci hi. Tua hi in ah hih Kawlzang diakdiak hih sekat mawtaw i cih Zogam lam ah bel suangpua mawtaw khawng in ah kinei lel in ah, sekat mawtaw hawl pek mah pen dam paisak, a hawl hialhial cih pen tam het lo. 90% bangin ah hatsak, mawtaw tai kidemte bangin ah hat cih takin ah hatsak hi phadeuh maw hih sekat mawtaw hawlte. A diakdiak a tamzaw in ah pen a hawl a siam lote in ah hawl khol lo in ah, a hawl thei cil ahi sam lo hangin ah a kisiamsak cil pawl vive in ah hawl ahih manin ah a hawl khempeuh in ah hatsak maw. Zogam lam ah zong pen hih sekat hawlte in ah hat cih takin ah hatsak. Tua bek tham lo hih Kawlpi mahmah ah zong hat cih takin ah hatsak phadeuh se hi, hih sekat hawlte pek mah in ah. Tua hi in ah hih tawh kisai pen tu tadih bek in ah hih sekatte pen a huathuai lo mi khempeuh in ah hih zanggam a diakdiak bang mawtaw tam ahih mah tua takate bang phadeuh hat cih takin ah hat in ah a mai-ah om mawtaw peuhmah makhelh sawm den a hawl peuhmah pen Zomi sungah i om leh i kitop mahmah ding zong thupi mahmah maw. Tua ciangin ah hih Tuitum khua a ZYA mawtaw pen Zo Mumung in ah a laksak cih thu tawh kisai in ah hih Zote lam panin ah nam nih in ah bangci dia genna om in ah koi zaw man ding hiam bel thei lo. Amau i genna thu tawh kisai in ah gen hi lehang, ZRA supporter khat ahi manin ah Pu Thomas Tuang le Hau Khua Mang a kici, amau pen Zote mah hi in ah, amau pen Zote ahih ziak uh in ah hih Zo Mumung CDF Tonzangte a pia uh ahi hi. Minam itna kilang mahmah hi ci in ah Zion Lianpi in ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah a thuman hi ding maw hi lo ding cih bel thei lian lo maw. Pu Thomas Tuang in ah genkikna nei le bel a man le man loh bel kithei in cin. A khat leuleu ah a kigenna tawh kisai bel a thu bangci dia thuzuaupi khawng hi lel in cin, ahi zongin ah a kisuahsak dan tawh kisai in ah gen hi lehang, Tuitum ZYA ambulance vai thudik ci in ah hih CDF Tonzang in ah zong share kikna nei in ah amau gen lian bel hi lo maw. A gen taktak ahih leh pen Sum Mang ci hi, Tuitumte ci in ah. Kawlgam zinlin bulphuh in ah Tuitum ZYA mipua maw, cina pua ambulance pen India tapong ZRA te in ah kham theih tuamtuam puakna le SAC te galvan huhnate puakna in a zang uh hi ci hi. Hih Kawlpi le a naihuai kim tanga maw, ZYA omna khuate ah Cina puaci kinei in a zin kawikawi hi cisak hi. Israel a tuitum damlo pua mawtaw ambulance suakta kawikawi hi. A hang pen a cina damlo puakna mawtaw ahih manin ah cina pua mah kisa tek in ah a diakin CDF Tonzangte bangin cina pua mah sa lel uh hi. Hih bang nasepna pen Israel ambulance dang bang lo in ah tuitumte i cidam lo pua mawte ambulance mawtaw pen a sumbawlna le SAC te tawh kizopna kina kizang in ah ZYA min pua cina mawtaw suak ahih manin ah a Zomi min sasak banah a ZYA min sasak ba kithuahpih mata hi a zang mi nih le thumte mawhsakna thu i gen hi ci a kuate gen nuam hiam bel thei lo, a hawlte maw, a makaite maw bel thei lo maw. ZYA ambulance kimanna tawh kizai in a ci. A kimat dan ahih leh pen hih ZYA ambulance pen cina pua mah a kisasa in ah ZYA tuitum mawtaw pen a CDF Tonzangte in a gate ah a khawlsak vua le a khawl nuam lo in ah thau lotsan maw, gate a te in a thau lotsan in ah a lau hi maw in ah a khawl hi ci hi. Hih mawtaw pen a cina dam lo pua ahih loh lam pen hih a CDF Tonzang in a sit tak ciangin ah a kiman hong suak mawk hi ci in ah a sum mangi suahsakna tawh kisai in ah a hih dan tek ahi hi. A hih CDF Tonzang te lam panin ah a hih hangin ah ka man uh hi, hih hangin ah hih ZYA mawtaw a kikem hi cih dan ah tu no tuni tan ciang dong suahsakna nei lo hi. Hih dan in ah thu le la om takpi hi le pen hih Tonzang khawl a lai ngah sitset a mete a hun lap in ah mipi theih dingin ah pulak khia mahmah hi le kilawm maw, thuman taktak om hi leh. Ahi zongin ah mailam a bel thei lo, a tuni tan ciang dong pen hih dan in ah a kiman hi, hih dan in ah hih mawtaw pen a kila hi ci in ah suahsakna om nai lo ahih manin ah hih ZYA mawtaw pen Zo Mu Mu in ah laksak hi cih thuthang op khit zawh hih CDF Tonzang te lam pan ka laksak uh hi kei, hih hangin a kiman hi cih dawnkikna om nai lo ahih manin ah hih tawh kisai koi thuman hi ding hiam cih tuni tan ciang dong kithei nai lo maw. A laksak takpi maw, ahih kei leh Pu Thomas Tuangte i deihsakna tawh CDF Tonzang in ah hih mawtaw a ngah maw cih bel gen thei om kei maw. Mailam a bel a thuman hong kithei khia toto lel in ci in ah tua lo a thuthang a gen vava dih bel a om lian lo hi. Tedim khua sungah pen a naupang khawng a guta lang mahmah ci in ah a CS a Mung Noi in ah genkhiatna, pulak khiatna nei hi tawh kisai pen Tedim ah a tu laitak naupang note van gu in ah a sawl in ah a van guk man ding in ah moh pia mate muam khum pia hi kei leh sum tawm khat pia in ah a sawl om hi ci hi. I tate limtakin a kem ciat ni ci in ah pulak khiatna nei hi. A khatna amau van ahi lo hong puak le a kician takin ah dong ding. A nihna a van suk, a van a vak suk a vak tohna uh limtakin ah kan ding kisam mahmah hi ci in ah CS Mung Noi in ah nu le pate tungah hih i tate mate hoihtakin a kep dingin ah pulak khiatna nei hi. Hih Hih tawh kisai in ah nu le pate in ah naupangte khawng a kin mel lo, vak suk vak tohna khawng kan mel lo a, a nisim in ah pongman dan a vaksak lel cihte khawng i om leh, ahi dan in ah na kisawl hel la mate, van neite in ah vuakna mate, sihna dong a tun kha cih bang thu le lam le pen nu le pate in ah na kisa mahmah veve ding in ah Tedim khua sunga om nu le pate in ah tate hoihtakin a kep ding a thupi mahmah hi maw. Tua ciangin tua lo a thuthang i gen ding a thupi lua om nawn kei in ah Pu Thang Bawi i dotna dawnna a kinaihnate uh ngaisuk khawm ni le maw. Tun ei talpha tampi tak om, mual hong liam khin san ta mate, bangza hiam khat. Ahi hang ei tawte in bel ka upina i langlam i gallamte bel tampi tak ei sangin a tampi tak a si zaw dingin ka lamen a, hi mah ta se leh tun ei hih teng tawh a khawl thei ding i hiam, ahih kei leh hih teng in hong nusia i teh khawl ni, thadah ni ci-in ah ei a khawl maimai, khawl sawm maimai del ding maw, i maban bang tak hi ding maw, nang i opinion hong gen to dih o leh. Ok, lungdam ei. Nute kisuang pian un ah, maikal ah nute ni tawh sum don ding ci kei un ah, hih hangin ah, sum i cih pen i Zogam a ding ah zong kisam ahih ciang tuni tak ah zong a pia nuamte din piak thei lua hi. Nute ah zong ahi kei leh We Love Zomi kici kipawlna dang ah zong tua ana pia ning e a ci utte a dingin zong piak thei lua hi cih ken deihsakna tawh hong thumsak ning e. Hi mah e. Mi tampi takin ah hong nusia, galvai, i gamvai ahih manin ah i gam i hum nadinga nuntakna kipiakhia ta. Tu ciangciang ah bel ma kitun nai lo ahih ciangin ah bang ahi a, Zogam pasal, Zogam nungak, Zogam nu, Zogam pa, Pasian in ah i gam hong piak hi ven, tua mah hum ding, a la kik dingin bel khawl buang lo e, cih i ngaihsutna i lungsim ah i koih tek ding hi. Galvai i cih ciangin ah ei zong kisi ding, i langlamte zong a si ding. Tua hi in ah ei bel kisialsial lo ci mai ni. Hi in ah sihna tuak hang ei, hi dan hi dan hi hang ei kici in ei bel kipuang in, i galte vai zong a gengen pen en zong nuam kisa lo maw. Amau zong ana tampi tak ei sang zong Pasian in a zakte le hehpih takin ah hong maisak hen la, ei sangin zong tamzaw kha tham ding uh hi. Ahi hanga en bel amau vai pen amau vai kikoih in kigen khol lo hi maw. Tua hi in ah galvai i cihna ah i sih le liamna zong kituak ding, i suk hun zong om ding, i zawh hun zong om sam in teh maw, masuan hun om ding, a nungkin hun zong om sam zel ding. Tua pen banga Mangpau le strategy cih zong om in ah, i galvai sat ding dan maw, i kalsuan ding dan maw, ahi kei leh maban bangci banga hih ding hiam, lemgen ding hiam cih ngaihsutna tawh zong galvai ah banga lampi i tot theih ding tuamtuam om hi. Tua hi tenga a nuntakna hong na piakhia, piakhinsate hangin bang pen thanem vet lo ding. Tua zawh ciangin ah maban ah tampi i lak ding om lai hi. I gam Pasian in a hong piaksate i kep i lak thak ding zong tampi tak om lai hi ciangin ah khawl buang lo ding kici theih ding hi. A behlapna ah gam i cih pen Pasian in a hong piaksa hi in ah, ei a ding, ei Zomite a dinga i identity, i hihna khat ahih ciangin ah, i gam pen en khahsuah mawk le i identity mansuah ding kihi mah bang thei ahih manin ah, gam om ciangin ah mite zong ki-om in ah, mite in ah gam kinei, Pasian hong piak ngiat ahih ciang i gamte hum ding, kem ding, la ding, i sup hun om mah in teh, ahih hang la kik ding, Pasian in hong gualzawhpih ding hi, ci-in ah hong khin ding hi. Lungdam hi. Mate, tua leh nang muhna galsimna khat bek mah hiam mate, ei dinpih ngaungau maw? In ah i deih banga gal zo thei zo lo thei maw? Ei i dinpih taktak, Zomite in i dinpih taktak ding gal le sa vai bek mah maw? Ahih kei leh i identity hi zaw hiam cih mate, nang ngaihsutna identity a dinpih maw, ahih kei leh hih gal deih a gal phuang ngiat maw? Tua khat zong nong gen thei ding hiam, a beisa i gamtatna sate tawh hi mate, ahih kei leh ei identity, tuate nih ci phot ni mate, identity dinpih maw, ahih kei leh gal vai bek mah a dinpih cih khat. Pasian hong bawl, hong siam Zomi kihi in ah, tua pen Pasian hong piak ngiat identity hi in, i tian nadinga mun hong piak i Zogam hi maw? Tua pen ahih cianga tuate i kepbit loh phamawh. I tawndan, i nuntak zia Pasian in hong bawl, hong piak hi in ah, tuate zong i kep ding kisam. Galvai i cih pen, i gam Pasian in hong piak pen, i hihnate mite in ah hong zawhthawh thu tawh hong laksak maw, ahih kei leh hong do maw, hong suhsak sawm maw, ahih ciang ua tua pen i nanamna pen, tua pen i galvai satna hi maw? Tua pen mite, ei Zomite in mi kuamah va kido masa lo, kuamah va kinawng masa lo in ah, i dinpih pen bang hiam cih leh, ei gam Pasian hong piaksa, i Zogam pen i kep ding, i hum ding cih pen, tua pen i dinpih hi in ah, tua pen a kitonton cih suak mai in teh maw, identity pen mite in ah hong nemniam sawm hiam, ahih kei leh Pasian hong piaksa i Zogam hong laksak sawm ciang ua en pen i humna pen tawh i gal hong kipan ahih mawk cianga hong laksak sawmte i na dona ci ding hiam, i na dalna pen tawh gal hong piang to. Ahih manin ah i gal zong ka kikap veve ding, i hihna zong kihum veve ding, cih khat. Khin cia, lungdam hi. i identity i din cih mana gal a kido hi zaw mate. Gal kido nuam mahmah in gal a kido hi lo zaw a, i identity i dinpihna hanga a phamawh, i do loh phamawhte a kido mate. Tua hi, tua dan ahi teh, tua leh galdona bek hi ngiat lo mate, ei sep Zomi identity in nang zong na dinpih bang taktak hiam cih tuni in ah thungaite zong ki-challenge ni mate, nang dinpih taktak e le bang hiam? Zomi identity dinpih taktak ing na cih leh pen lungkia cih zong om thei ding zong hi lo mate. I deih bang thei, i deih bang lo thei, ahi hang i identity kidinpih hi mawk ei cianga a tawp dong mah i dinpih lo phamawh in ah. Tua leh Pu Thang Bawi hong dong nuam lai leng, tun pawlkhat in ah identity dinpih ci-in ah sak le khang ah a kuamah tawh la kipawl thei lo ci leuleu maw. In ah a kuamah tawh la kipawl thei lo, pawl la nei lo mite hi leh hua CB khawng tawh kipawl in ah, CC te khawng tawh kipawl in ah, pawlkhat bang hi leh hua lamte khawng hi leh amau i galkap kumpi khawng tawh na kipawl e. Ahi hang ei cianga kuamah tawh la kipawl se lo, ei le lei a hi ta na ding top cih pen na ngaihsutna tawh a piang thei ding mah hiam maw, a hi ding mah hiam, a kigualzo thei ding mah hiam cih mate, tua nong gen kik dia. Lungdam e. Ei Zomite thu i sut ciangin ah ken ka et nuam gige pen bang hiam cih leh Lai Siangtho a Israel-te tawh i ki-ettuah gige ding ken bel deih ing. Ka cihnopna ah Pasian in bang gen hiam Lai Siangtho sungah cih leh Israel-te pen a tam uh hanga Pasian in a teel hi lo ci ei ve maw. Leitunga tawm penpen ahi uh hanga teel. Amau pen bang hiam i cih leh tu laitak Israel-te dinmun en le galmai pen mun sagih khawngah kap ei ve, amau bek a pang tenten. Amau a uk pen uh a kingakna uh bang hiam cih leh Pasian a masa. Ei Zomite zong tua mah hi, Pasian maw. Ei pen in i galvai ah na khempeuh ah pen Pasian in Zomite hong it ngiat in ah, na ei mihingte hih theih, mihingte muanna pen Pasian muanna sangah i va letsak zuak ding Pasian in zong lau, tua pen i theih ding. Tua mana mite tawh i kipawl mana gal zo ding kihi lo. Pasian ei tawh a pangkhawm a leh gal a kizo ding bek hi. Mihingte hanna tawh zong gal a kizo ding kihi lo. Lawm le vualhauhna tawh zong gal a kizo ding hi ngiat lo maw. Pasian i neih leh Pasian ei lamah a pang hiam? Ei lamah Pasian a pangna hiam? Ei Pasian panpih theih dingin i omna hiam cih Zomite i kidot ding. Tua pana Pasian tawh i panna ka leh midang kuamah zong kisam kei. Israel-te zong tuni ciangciang zong gal zo to, gal zo toto. Amau upna pen amau tawh pang ngiat mah ei ve ua. Tua ahih cianga Pasian in zong huh banga, Mangte thupil khat in, "God help those who help themselves," ci maw. Tua mah bangin ah ei zong Pasian muanna tawh kalsuan ding, tua hileh Pasian in gualzawhna hong pia ding hi cih zong i theih ding kisam. Hong dawng sau lai leng, leitung bang tu laitak nidang lai khawngah India pen in ah non-align ci-in ah nidang a Cold War om lai khawng a USSR le US khawng a kigal bawlbawl lai ci mai ni, nidang lai khawngah India khawng bang pen amau a ding ngiat. Tuni ciang dong amau zong pai toto, pai toto in tuni ciang a bang leitung a gam hat mahmah, gam khangto hat mahmah zong pa kha. Tua mah banga ei Zomite pen in ah Pasian mah masuan peuh le ei bek a ding kihi lo hi cih i theih ding kisam maw. Tua pen Pasian in a hong dinpih den hi. Pasian mah nambat khatna ah Pasian mah belh pen muan pen in nei peuh leng ei a dinga bel midangte tawh zong kipawl kisam kei. Ahi hangin midangte tawh bel buai kei ni. Midangte va sunawngkai kei ni maw. Eimah dinna pen, eimah paizia pen man peuh le Pasian panpih theih ding in ah kalsuan peuh le Zomite in tua pen ei a dinga lawhcinna daupaina hong hi zaw ding hi. Mite in ah midangte tawh kipawl in ah galsat in ah gualzawhna zong om kha thei, guallelhna zong nei kha thei mah un teh. Ahi hanga amau a dinga bangci gen ding i hiam, a Satan ding uh om kha lo thei. Mite mina zong gal zong va satsat kha thei uh maw. Ahi hanga amau a dinga phattuamna zong om lo kha thei. Ahi hang ei Zomite, a diak khol in ah ei Zogam galkapte bang pen Zogam a dinga kipang ngiat in ah mite va kihih nawngkai lo, mite zong hong hih nawngkai kei le uh kicin ei i gam, i leitang, i mi i sa Pasian in hong piak, hong bawlte i hum ding, ei le ei pen Pasian muanna tawh kalsuan leng kimavang zaw dinga, kidaupai zaw dinga, Pasian muangte mah in lawhcinna, daupaina, mavanna, gualzawhna ngah uh hi cih pen, ei pen banga a example kisuak dingin Pasian min pahtawitute, Pasian hing neitute, tua dana om hi zaw ei ve ci mite a dinga hong theihna uh hi zaw ding hi cih kei muhna hi. Lungdam ei. Na thugente bel nasia thei mahmah maw, kei zong ka lungsim ah tua dan lian khat mate. Aina midangte tawh i vak kipawlpawl sangin ah Zomi identity dinpih nuam teng bang hangin kiho thei suk lel lo hiam mate. Ci khawng zong kei le ken zong ka ngaihsun. Ei lamah Pasian hong den a na genna khat ah Pasian ompih thei dingin i kalsuan ding na cih mate. Hi lua sa i ngei tua mahmah zong mate. I kalsuan zia Pasian ompih thei dingin i kalsuan taktak mah hiam ci khat mate. Tun gentehna bang ei bang hileh, ei lamte Zomi a deih deuhte ci mai ni, ZRA Eastern khawng bang hileh, min a pualamah thu tampipi gen ne a nuai in a hiang la, i bang a hia ko, thakhat a la kigen pahpah lo, ka hi uh hi, ka hi kei uh hi la ci khol lo in mate. A tua dana Pasian deihna tak mah tawh a kiniamkhiat a hi, i hiam mate, kei bang zong khat veivei cianga makaite in a hi dana kikhat le khat kimawhsiat gawp pen hong genkhia mai le ut mai si nge cih bang ka lungsim ah om e maw. A hianga khat veivei cianga thuakzawhna zong kisam hun tampi tak om mate. Lai Siangtho sungah mihingte hetluatna in a Pasian nasep ding khaktan hi a cih khawng pen i ei ZRO, ZRA te i dinpih ei diam, Zomi makaite i dinpih hiam cih khat maw, i hetluat laitak pau vel lo cih khawng. Nang tawh le nang i hoihsakna mate thu khat peuhpeuh a om ciangin a social media tungah gen a dikin genkhiat pahpah lam hoihsa lel na hia, ei kei le ei i man ding thupi cih na nang hi, nang opinion mate hite nih lakah nang koi thupi sa zaw na hia le? Lungdam ei. Ei Zomite dinna i thupi uh truth and freedom maw, diktatna in a suahtakna hong pia ding hi kici maw, diktatna suahtakna ci ding hiam. Tua hi na thudik thuman pen in bei hun nei lo ei ve, i va gengen kei zongin maw. Mi tampi takin bel social media maw bang maw thu teng atkhiat ding, genkhiat pahpah ding zong sa. I va atkhiat, i va genkhiat hanga hong gen ut ten zong hong gen veve thei ding hi lai ei ve. Thu khatna ah maw. A nihna ah pen i dinna, i dinmun pen, i dinna pen a man ahihna ka le thudik ahihna ka le ei gen zong kisam kei inteh, amah in a hong bangci gen ding hiam, amah a hong suahkhiat hun zong om inteh. Ahi hang a khen ciang bel mihing omzia ci ding a, mihingte ngaihsut zia a mi khempeuh in hong tua ci leu, hong tua ci leu cih khat bang om kha thei maw, mipite supporter te tung pan zong. Ahi hanga i va gen luat hanga zong a phattuam nading om lo, a va gen kei leng zong a phattuam luat nading zong om tuan lo cih dan khat hi na. Hong gen siau ten hong gen sia, hong dem uh ten hong dem veve ci ding hi na. Banga hi US gamgi vengtu Tom Homan in bang gen hiam cih leh, banga hon mudahte tengteng tungah lungdam thu ko ing ei, bang hang hiam cih leh, amau hong mudah hong huatna hang un ah ken nisim in ah kei a dingin ah banga hun pha, hun hoih hong bawlsak uh hi na, hun banga na a man thei a ka sep zawk ding hong hilh uh hi, hong pattah zo hi a cih dan a. Ei Zomiten bel hong gensia a om ta zong un ah, banga hong philphil a om ta zong un ah a man mah dinpih le. I hihna khawng ahih kei leh, i dikna maw ahih kei leh, a bang maw i va gengen zong a phatuam luatna om kei, cih kei ngaihsutna hi. Lungdam ei. Lungdam ei mate, nang thudawn ciangin ah lungduai le migi mahmah maw hia, amah kum tawh tuat dingin bang mi picing sa peuhmah ing mate, tua dan khat mah hinteh, Pu Thang Bawi pen tua danin pau hiathiat in ah picing lungsim nei ahih manin ah hehna pen thakhat a hih gen pahpah ding sang mate, i hehna ei le ei kicontrol ding lamah tha a pia zaw ahih manin kei bang lungsim picing sang. Khangnote kei a kipan bel khangno pawlkhat mate i heh ciang tektak a hih gawp mang nuam thei. Ahi hangin ah lungsim picing kan om lo. Amah bang ka pa, min zong keimah bangin na muang hinte, ZSF a mate, amah tua secretary term nihna bang ngah kik thei ahih manin ah, amah tua lungdampihna zong hih lai mun san panin pulak hi hang. Hih ZSF i cih pen Lamka lamah siamsin kipawlna khat ahih ciangin tua lai mun san ah secretary term nihna ngah cih pen amah pen mi mawkmawk le lungsim tom balbal khat hi het lo a, mi picing le makai siam khangno a kician mahmah khat ahihna hih lai mun san panin ah kipulak hang ei. Amah pen i theihsa mah bangin ah tu laitak US gamah Florida State ah om hi cih zong kipulak nuam phapha hangin ah, star tampipi hong na piaksak na hih manun zong nakpi takin ah lungdam ei mate, hong na kidem toto lai vo. In ah tuni tu kal pen bel nute ni ahih mah bangin ah mate, nu nei laite in zong a nute hopih tek dingin zong lamen ing in ah, nu nei nawn kha lote in zong mate, na nute uh na phawkna un ah Zomi Women Power zong tu kal sung hong khia nuam teitei khong na om uh le bel kingah hi ci mate. In ah, a nute mah kingai ngeungau in ah, i om omna ah hong nusia khin nute zong kiphawk ngeungau in ah, khat veivei ciangin ah i Zogam pen tunnu Zogam kici mate, tunnu Zogam kici, i tunnu Zogam, i nute a dahdah ding, a kapkap ding khong i deih khong i deih kei a mate, i hih zahzah i lung, a lungkimsak nuam tate i hi a, i tunnu Zogam en kik leng khasia mahmah ding hi. Tu laitak mate i leitang ah, i leitang dam lo hi, i leitang ah zin ling hi, i nu omna i tunnu Zogam zin ling hi, i lok hi. Tuni in ah ngetna tawh ma pang thei ding hi hang. Tuni ah star hong piate mawk suak vet lo ding hi uh teh maw, nute pen den a ka gensa mah bang un ah salpha khat om ciangin ah, ka lungsim uh na in ah ka hih theih zahzah un ah puandumte va khuh, a liam a bai khat a om ciangin ah, nat behna khong va pia in ah, hih dan a star khong nong piak uh ciangin ah ko tuate ah na zek in ah na kicingsak mahmah hi ung. Star te zong mawk na het lo in ah, sum le pai pen meigong nu sum piak dan mah in ka tuat bua. 10 hong piate zong, Pasian in thupha hong pia kik hen. Pek nga hong piate zong ka lungdam mahmah hi. I Zogam i lamna dingin ah a sum a tam sangin ah tampipi ngah leng ka ut uh a, ahi hangin tampipi ka ngah uh sangin ah mi tampipi mah i kipankhop ding thupi ka sa uh hi mate. Tun a share kha nai lo i om le zong na share sak lai vo maw, hong na share sak lai vo, hehpihna tawh. In ah la hoih mahmah khat ngai ni in la. Tua sungin ah, tunnu Zogam a dingin ah nute ni ahih mah bangin ah a piakhia nuam na om uh le zong ban account ah tua sungin ah na lungsim uh om zahzah hong na thunsak un. Bek tham lo in ah a nuai ah zong mate, hong comment ah zong na at thei hi uh teh cih zong hong gen nuam ing in ah, star hong pia teng zong nakpi takin ah lungdam ei mate. Star pen ZWP live hi le hong leng ziahziah hi mai mate. Tuni zong hiah tangval mel hoih mahmah khat tawh live pei ciang nungakte bang a diakdiak in ah star tampipi hong pia un ci maw, a pa pin mah in ah. In ah star tampipi hong pia un ci lai mun san panin ah hong gen nuam ing in ah, la khat, la hoih mahmah khat ngai ni in la, tua sungin ah comment ah zong hong at suk thei hi uh teh mate, nong piak nopna zahzah uh, nu nei nawn lo, nu le pa piak ding na neih kei uh leh Zogam tunnute kiangah na sum na paite uh hong pia thei hi uh teh. Lungsim sungah om mate, tu laitak bang hi leh Global Zomi Lengthe cih khong mate, hih khong zong hoih na sa hiam? Zomite kei bang hi leh angtang e maw, bang hiam cih leh khangthak teng hih tengah va kimu mate. Zomi pen i pai thei mahmah ding hi lo, namdangte i neihna het lo. Zomi Global Lengthe, Global Zomi Lengthe mate. Tua khawng pen ei a dingin ah, Zomite a dingin a support tak mah hiam, ahih kei leh hih khawng thupi kei e ci ding, i ci lel ding hiam? Hih Zomi movement ahihna ah, hih Zomi Lengthe, Global Zomi Lengthe te kalsuannate a hoih lamin na muhsak a, ahih kei leh hih pen Zomite movement tawh kisai pha kei ve cih dan khawngin na mu a, nang muhna khat, tu laitak pen Global Zomi Lengthe popular mahmah i te mate, tua vai zong tawm khat kikum ni ei. Lungdam e. Kei muhna ah ci pah le ken bel hoih sa lua hi mai. Hoih sa lua hi mai, tua bang pen a thum veina hi ta maw. A thum veina hi ta in ah, i sanggam dangte ci le a kuakua Zomi lote ci phot ni, va min lo sese zong kisam kei in ah. Amau bang ahi zawh lo uh ci mai ni. Khat hi in ah, ei Zomite Pasian thupha kingah in ah, hih dan a leitung bup a ki competition kidemna a kibawl thei ngiat hi in ah, a lamdang mahmah hi. Mite Pasian thupha hong piakna pen mite hong hazat tham hi maw, cih khat a kilatna hi in ah, tua banah Zomite khangto peuhmah hang cih zong a nihna hi. Tua zawh ciang a, a koi a koi ah Zomite, mite in ah hong langpang nuamte ci ding hiam, a Zomi om kei ve, a Zomi kici limlim om kei a cicite bang in zong a tel semsem nading uh ci mai ni. Hi in ah, a koi a koi ah Pasian in ah leitung bup ah hong koih in ah, America continent, Europe hi ta hen aw, Asia hi ta hen aw, Australia, a koi teng ah Zomite ki-om in hih dan a kipawlkhawm a, khangnote, khangthakte, lalam lunglutte, a ukte a ding a kidemna bang i buaipih theih pen thupi lua, nasia lua hi in ah, midangte in tuni ciangciang ci mai ni, ahi zawh lo uh khat ei Zomite in kibuaipih thei, kihih thei mawk ahih ciang a, hih bel ken a thupi sa ngiat ing maw. Angtang sa ing. Tua zawh ciang a khangnote lalam ah zong kipattahna, thalak ding, thalak thak nading lam ah zong bang i ci ding hiam, step a poimawh mahmah khat hong suak ahih ciangin ah, Zomite thupi zia, Pasian hong lapto zia kilakna hi in ah, ken bel thupi sa ngiat ing, hoih sa ngiat ing e. Lungdam hang ei mate, hih Global Zomi Lengthe in ah leitung bup a om Zomi khempeuh hong kawm tua mate, khat veivei ciangin ah i ngaihsut zia bel hong kibang lo mai thei mate. Galvai savai a i ta i ngaihsutna hong kibat theih loh hangin ah music in ah i vekin hong na gawm tua a, Global Zomi Lengthe a i vekin ah i lungsim kipumkhat thei a diakdiakin ah Lamka lam a om mate, India lam a om Zomite bang tawh kipumkhat semsem e, nidang sang maw, hih om khit zaw. Tua dan in na mu hia leh nang? Mu lua. Mu lua hi mai. Mu lua e, khat le khat va pai in ah Lamka va bawl in ah, tun ua Malaysia bawl ci mate, i leitung pen hong neu mahmah in ah, i vek a Zomite kipumkhat semsem thei ta mate. I Zomi movement nasepna hi Global Zomi Lengthe zong na thupi mahmah hi ci pulak phapha nuam hang e. A kihelte zong siam sa ngaungau veng aw. Zomite hi zah a la siam bel a kithupi veve mate. Thupi lua, thupi lua. India lam pan pen bangzah pai thei ding a leh? India lam kei tel kha leh kei leh nga hin thei ing maw, top 5 teng hiam khat bel a pai final ciang bang bel nasia mahmah ding ei ve mate. Kuaite Zomi movement, Zomi hihna tawh kalsuannate bel nuam hi ei mate. I vekin Zomi sungah kipumkhat ziau leh a kua eng tuan ding i hia leh mate. I en ding mahmah kuamah om ngiat lo e, sak lamah lah Zomi ahi cipi, khang lamah a lah hi cipi, na i sep theih nadingin ah, na i sep khop theih nadingin ah, nang, Pu Thang Buai, nang muhdan koi dan hileh na hi sangin a tangzai zaw in sem khawm thei ding i hiam? Makaite khat le khat mate hi sangin bangci dan hileh kipumkhat zaw semsem thei ding i hiam cih nang muhna nong gen lai ding hia? Nai gen dik thak ni, mi li hi tua kei maw, Lamka lam pan. Mi li maw? Mi li hi na hi. Tulai ci mai ni, leitung paizia i et ciangin ah, khangthakte hun hi ta hi. Tua ahih manin ah ei Zomite zong khangthakte hun ahih mah bangin ah khangthakte in zong hanciam ding, bang ahi a, i sep theih semmawh minam adingin ah zumpih lo ding, Pasian min thupi nading ah i sep khempeuh Pasian min thupi nadingin ah, bang a, i zangin ah ei khangthakte hun hi ci-in ah i hanciam thak le cih ka cialna hi hen la. I kidotna tawh a kizui pian la kizui kha lo pian kha thei in ah kei ngaihsutna khat hong gen mawkmawk leng. Gen ong. Israel-te pen Egypt pan, Aigupta ci-in a Lamka lam a a Paite Lai Siangtho ah, Egypt pan a a paikhiat dek ciang a paikhiat nading uh a Mosi in a paikhiakpih in a Pasian in a makai ding uh a zang in. Tua zawh ciang a, Mosi zawh pan a gamciam pen a lut nading uh Joshua hi. Mi tampi takin a kei ka muhna pen bang hiam cih leh, mi tampi takin la ah, ei Zomite la ah Zogam mosi ding piang nai lo hiam kici sin. Kei muhna hong gen leng Zogam mosi ding a piang khin ta hi maw. Zogam Joshua ding hi i nget ding uh maw. Gam ciam gam hong lutpih ding. Tua pen khangthakte tavuan hi. Tua ahih manin ah khangthakte hanciam ding, thasan ding, Pasian in ah Joshua hong piak theih nading Mosi pen a kingak khin hi ta maw. Mosi in ah gam ciam lutpih lo, lutpih zo lo mawk ahih ciangin ah, ci zen hi, lutpih zo lo ci ni. Joshua khut ah kingai ciangin ah Joshua ding khangthakte hi hang maw. Nang le kei khangthakte hi hang, nu le pate hong pattah ding, a Mosite in ah hong pattah ding uh, a Joshuate khangthakte in ah gam ciam lut ding hi hang. Tu laitaka i gam Pasian hong piaksa i leitang, tua pen a luah kik ding, a la kik ding, a kemcing ding khangthakte nang le kei i hih manin ah, tua kipatin ah Zogam mosi ding piang nai lo hiam cih la pen tawpsan ta dingin ah hong cial ing in ah, Zogam Joshua ding mah Pasian kiangah ngen ni. Joshua kisam hi hang maw. Tua pen in ah, banga i kalsuan zia ding khangthakte, banga hi a, pattahna tawh kei muhdan hong gen ning e, lungdam e. Joshua, Zogam Joshua ding kisam na cih leh ka lungsim khat a om mate. Joshua pen mi hangsan mahmah, a dang teng a lung a kiat hang a kia lo hi ven maw, ai na. Tua a kia lo ding a kisam hi ei mate. Lungkia mi tampi lakah a kia lo ding Joshua dan khangno tampi kisam mate. Tua leh Zogam Joshua ding pen piang taktak nai lo dan ei ve maw. Zogam Joshua ding pen a piang hi in ah, tuate lakah, bang ahi a, i kitheihtelna ci mai ding i hi hiam, Pasian hong piak theih ding a tua pen, bang a, Elisha kiang Pasian a kiho ciangin ah bang gen hiam, huihpi hong ging a ci a, tua pen, tua Pasian thu om, aw kiza lo, suang hong kikhang kha min za lo ahih hang a, aw neu cik khat, a huau siausiau khat pen Pasian aw cih dan khat a, Lai Siangtho sungah i gen khia ahih leh hong telsiam un la. Tua dan khat a Pasian in hong hona ci mai ding i hi hiam, tua pen Pasian hopihna pen za thei ding a khangthakte i kisapkholh ding maw, i kipiakkhiat ding, i lungsim i ngaihsutnate ahi ta zong a, i nisim i nuntaknate a siangtho thei ngiat, Pathian zat theih dingin ah, khangthakte om in ah, i minam it ding, i hihna tel ding, i gam it ding puah in ah zun peuh lehang Pasian in ah thupha hong pia ding hi. Bang a, laipil khat in ah Pasian pen globalist hi lo in ah nationalist hi a cih dan ah, Pasian pen minam a uk ngiat ahih ciangin ah, na minam na hihna kitel cian ding, na minam it ngiat leteh tua pen Pasian in thupha hong piak nading hi. Tua tawh a kizui a Pasian in i gam pen hong piak pen kizun ding a, kipuah ding a, kila ding hi. Ci-in ah, hih teng tawh hong gen ning e, lungdam e. Tua Elijah thu na gen leh ka lungsim khat a om lian mate. Elijah a paikhiat hi a, vantung a kilak toh ciang Elisha in ah, "Aw, Israel-te hong hupipa mate, hong paisan takpi ding na hiam?" ci ngeungau mate, a nuai a a luah ding, Elijah za lai ding Elisha in ah ci ngeungau mate. Tun tua leh question khat, another question khat ci ni. I biakna sungah Elijah dan mah in mate, Pasian tawh kizom a, Israel mite a hupa a cih mah bangin ah, ei pastor-te sungah Zomi teng hong hu veuveu ding mate. A cih ciang Zomite a hupa cih a kilo ngam dingin ah mate, a kilo dingin ah, pastor-te a om khin ta hiam, Elisha dinmun ah, Elijah dinmun ah a om dingin mate, pastor-te, Pasian nasemte, nang ngaihsut ah a om khin ta hiam maw? Nena nong dawnna question hoih sa kei ciangin ah mate, Elijah dinmun ah Zomite zuapa aw cih ngeungau ding a om khin ta hiam? Pasian lah thei, a yang minam a ding a ding kip mate. Tua dan pastor nam a om khin ta hiam cih ci ni, haksa bel haksa pian in ci. Kong dawng kha hiam bel, ngaihsun in hong bang a hong lian, a huam a lian deuh in a hong dawng sawm leng. Biakna pawlpi i kipawlna pen mi tampi takin biakna le leitung vai politics, Kawlpau le nainganzi kici maw. Tua pen banga biakna le kigawm thei lo hi ci mi tampi tak ngaihsutna hi ve. Ahi hanga kei muhzia pen bang hiam cih leng a masa ah pen politics pen biakna ah a va lut cianga biakna pen ong lem lo. Ahi hanga i biakna pen politics ah ong lut le ong lem zaw ding, bang hanga hi gen ka hi hiam cih leh biakna pen politics ah ong lut cianga Pasian thu tawh kipattah kihi dingin ah diktatna om dingin ah thuman ong piang ding maw? Zuau a gamtatna hiam ahi kei leh a man lo a, i mipite makaihna pen ong bei ding cih a khatna hi hen la. Hi siate, pastorte, a kuakuate, hi biakna pawlpi makaite, tuni ciangah bel om un teh zong ci ngam keng, om kei uh zong ci ngam keng. Ahi hang ka challenge nopna pen bang hiam cih leh Pasian in ah Mosi kiangah hih Israel mite pen that gam ning, that cimit ning, nang panin ah bang ahi a khangthak bawl ning a cih in ah Mosi in bang gen hiam cih leh, tua na hih sangin ah kei min pen vantunga ka min na atna mun pan thaimang zo in ci maw? Tua ka cih nopna bang hiam cih leh tua zah donga sia pen a gen ding, a mipite pattah ding tuni ciang dong ka telkhialh ahi kei leh bel munai pak keng maw? A sepkhiatna lamah hi ta hen aw, a pawlpi ah piakkhiatna hi ta hen aw, minam adingin ah hizah in, hizah in ci dong, tuni ciang zong, ciang dong pen a Zomi min ngiat tawh zong a gen ngam zong ka telkhialh kei leh om nai mial kei. Banga a dawk khia lo ding i ci ding hiam ahi kei leh mi thei lo dingah a nasem om a om a le bel tua pen bel thu khat ci ni. Tua ka cih nopna bang hiam cih leh i hihna pen Pasian zong minam ah lunglut a uk mahmah ahih ciangin ah en zong Pasian tuucing, Pasian tuute a cingtu i hihna tawh a kizui in ah i tuute pen i cinna ah Pasian na sem mah hang i kicih leh i tuucinte pen in bang ahi a Pasian a muanna tawh a kizui a, a muanna a upna uh tawh a kizui a, a mipite uh un ah a Zomi hihna uh a kitel uh hiam maw? A Zomi uh a dingin ah bang na a sem uh hiam cih zong a sia tam sia ten ahi ta zong a, a tuute zong a mipite mahmah in zong ei le ei pen i kidot ding ci mai ni, i ki-challenge nading thu om sa ing. Siate in ah mi tampi takin ah kei pawl sung kikhen khamkha ding hi cih zong lauthawngna zong a nei om un teh, ahi hanga na minam a dinga, na gam a dinga tuni a aw khat kam khat ahi kei leh na minam na gupna a na pawlpi mite kiangah gen ding le banga lauhna nei lungsim na neih le bel nang zong sianu zong a siapa pen zong ei le ei zong i kidot ding, i kitel dot ding kisam sa ing maw? A cin zaw, a man zaw, a hoih zaw bel kuamah kiom kei mah ahi hangin ah a siate in ah hong tuucinte a tuute pen hoih takin ah bang i ci ding hiam, hong pattah uh hen la, amau zong a minam ah a gam a dingin ah ging ngam un, pal ngam in ah, sem ngam in ah, piakhia ngam le uh i Zogam pen hong pal lut ngeingei ding hi cih kei muhna hi ei. Hong dawng kha hiam, lungdam ei. I mah ei mate, i Zogam le i minam i theih, i minam i theih kei le bel a piang mahmah lo mate, minam pen Pasian hong bawl hi mawk ei teh. Pasian na i sep le zong i minam i hihna i dinpih kul ding. Thuman thutak mah i pawlpi mite i dinpih ngam ngiat ding mate. Ahi dia, mate. Hi lua, hi lua, hi mai. Pasian na sem cin a minam mangngilh a Pasian na i sep le a mawkna suak veve ding ei dia. Minam a bawl Pasian hi ven mate. Tua hi. Ina. Kei zong a tua dan mah hi hei ka lungsim ah i Pasian um i hih nak leh. Tun minam thu gengen ina, pawlkhat tena Pasian langpanna khawng san. Politic gen khat sia khat ei leh, aw, hih pen nainganyi lua, ko ba kol ba, nainganyi vai lua hih siapa, hih pastor pa ci, hi het lo hi ei mate. Hi lo. A minam thei lo, Pasian nasem Lai Siangtho sungah a minam a dingin a ding ngam lo Pasian mizat na theih khawng om na le? Khat. Pastor lo teng kidong ni mate. A Lai Siangtho mah en le Lai Siangtho sungah Israel-te makai khempeuh zong Pasian a dingin a sep kuamkuam uh a minamte uh a dingin kalsuan ei ve uh maw. Tua hi na Mosi bang en kik le a mi a sate a itna hang tawh tualthat ngam ei ve maw. Cihzah dong hi na. A min zong Pasian kiang ka min zong la khe na ci ngam hi na tua pen minam makai i ci mai ding hiam si ahihna pen a kipiakkhiatna ci mai ding hi a Pasian thupha a ngahna kha ci kei muhna maw. Tua mana siate in zong kingaihsut thak ding kisam hi maw. I pawlpi ahi ta zonga, koi a koi ahi ta zonga, i minam vai i gen ding, Pasian thu tawh minam vai zong gen khop theih lua hi. Tua i theih ding. Hih tenga America ah pastor a minthang mahmah tampi takte in zong America it ngiatngiat, a itna thu uh, a mi a sate a itna thu uh gengen uh hi lo maw, Pasian thu tawh kitona. Tua zong en zong i gen theih ding kisam e maw. Tua hi. Hi mah ei mate. Pasian um le Pasian zahtak i hih hi in hi napi in a minam lang pan deuh a i din le bel Pasian itna i zahtakna bel a tuam hong hi kha ding hi cih khat maw. I minam i deihsak taktak le i it taktak le pastor i sep kawm mah in a bangbang i sem kawm ta zongin a Zogam le Zomi a ding nemtuam ngai takin a i pan theihtheihna panin a pang ding kizawn phapha nuam hang ei. In a tua le khat ah tu sung teng India le Pakistan kikap cih khat mate, a hanang India lam pan nai deuh ciang tua news a kigen ni hangin mate. Tun amau hong kikap ahih leh nang ngaihsut dan in a ei hih gam a nawl lamah om mate, border ah om ei Zomi lamte a ding a nawngpai luatna om kha diam mate, lunghimawh kiaukiau zong kiom kha thei ding ahih teh, nang hih vai koici danin mu na hiam ci mate, nang i ngaihsutna India le Pakistan kidona vai tawmkhat nong gen thei diam? Lungdam e. Kei ngaihsutna bel ei Zogam omna lam a bel a lauhuai la ding bel um keng. Tua kizui in bel sawt zong hong kido ding uh hiam cih zong maw, a ciamnuih kawm simin gen le kei ngaihsutna hi. Ahi hangin ah tua kizui kha pian a tua India in a Pakistan ni khat ni nih pai a hong kapna vai ah, India in ah bang a min a tapsak Operation Sindoor ci in ah, Sindoor cih pen bang a vaipau, kalapau hi in ah. Sindoor i cih pen hong tel gen leng a tel lo zong kiom kha thei, kei a thei pen kei ka cihna zong hi sam kei in ah. Sindoor i cih pen bang hiam i cih leh, vaite, numeite, pasal a neih ciang uh hih a lu ah sam khen uh hi ven. Tua mun ah a san a tat uh tua pen a genna hi in ah. Bang hang a tua pen Operation Sindoor ci uh hiam cih leh, tua hi helpawl terrorist ten ah India mi 26 a that uh ciang a, a pasal teng uh that un ah a zite uh hinghawi uh maw. Tua ahih ciang a a zite uh meithai a koih uh suak ve. Tua pen a zite uh kahna aw pen ci ding hi a, phuba a lakna dan a tua pen a tapsak ngiat uh ei ve. Sindoor ci-in tua pen pasal nei khin ten ah a lu ah a tat uh a san maw. Tua pen hi in ah tua amau maitang mahmah ngiat a, a bul mahmah uh a zite uh kiangah a pasalte uh, bang ahi a, thaulawng tawh sutuah phial a a kap uh pawh hi in ah. Tua pen na kik ciang un ah na Prime Minister pu kiangah, bang ahi a, thu khak un cih dan khat a, kam bang ci ding hiam, vaikhak uh ci ding hiam, thu vaikhak un ah. Tua pen nute, India in zong a zahtak mahmahna, cihnopna pen a point a lut ngiat le, nute na kisap mahmah, na poimawh mahmahna uh hi a hong suak lian in ah, nute na ithuaina uh. Tua manin ah, nute women power te tha kong piakna zong hi pah ngal ding. Thanem hun zong tampi tak om kha thei. Lungngaih hun zong om kha thei. Thanem mahmah hun a om hang a, nute kisapna, nute poimawhna tampi tak om hi. Cih zong nute na hong thei un la, tha hong san semsem un. Zogam zunna nute lo buang tawh na kisem thei lo ding hi. tate bang pawtkhia in ah, vakkhia koi hiam ah hawh in ah, a paikhia bang hi leh inn i tung ciang a, i pate bang om leh i dot masak pen bang hiam cih leh, pa ka nu koi a om hiam kici se hi ve maw, nute kidong se in ah nute kisapna tampi tak om hi. Tua manin ah nute in ah tha hong san un la, khangnote tawh i Zogam zun khawm ding hi hang. Khangnote tawh i Zogam maban saupi om lai tuate, khut khat tawh khe khat khai a, zun khawm ding, dina i gen bang a, siate zong hong kithei thakthak un teh, a pang lote zong pangpang un teh maw, tuni ciang dong a khanglo thei lo, Zomi sungah zong a hun khat om lai hi. Amaute zong ngaklah lo ding, gensia lo ding, thungetna tawh, en a na pang peuh le khatveite i Zogam hong pallut ciang a, amau zong hong kisuang lah loh nading uh a maw, khatveite hong nungkik ding uh a lai. Kei bel a na khial kha maw kingei cia kisik a, a vai, bang kici ding hiam, hun kikhial gawp mah a zong hong kilehkik samsam ding uh hi cih muanna tawh nute in ah tha hong san semsem un. Cih ahi, tu laitak India, Pakistan buaina pen tawh kizoi tawh in ah nute tha hong pia lel ning ei ken. Lungdam ei mate, nute numei lel lel cih in ah, ei Zomite bangin i hong kisimmawh pha deuh, pha mahmah e maw. Bang a numei pen kisimmawh pha deuh ahi hangin ah, tuni in ah live hong ngai mate, live hong share sak mi tampi tak om na hih man uh nakpi takin ah lungdam ing, nute nong pahtawina uh, nute nong itnate hang un nakpi takin ah lungdam ung ei, leitung bup ah, nate, tate a nat ciangin ah nute man kithuakpih a. I gam i lei ah zong hih danin ah sihna le, i gam i lei ah tanna i ngah ciangin ah nute mah kilaitang na ngeungau hi. Khat veivei ciangin ah ko zong, bang a lungsim ah a gikpi zong om thei mah ta se leh, aw, ko hangin ah i tangvalte khat in ah, nek khat a gil khat a pah tuam uh leh, a khua uh a lum tuam khak leh, a omdan khat a nop tuam khak leh cihna tawh mate ko zong, hong pang tentan bek tham lo in ah, no mipite zong nong en tinten man un ah nakpi takin ah lungdam ung. Khat veivei ciangin ah, a lungkia thei pahpah mite kia, mite a ding, ci mai ni. Nang zong, tun Zomi a dingin ah na kihelna hon khat om simsim ta ding mate. In ah a diakdiak in ah hi leh ZSF a bang, tun a nih veina i na tham bang a kipan ding ci leng. Hih bangin ah i minam a dingin ah na mapannate ah na lung a kiat ciangin ah bangte tawh tha la a mate, khat veivei ciangin ah ko bang hi leh a kipan zong i kim a minam nasem kei, gam a ding deih taka a pang kei cih sangin ah, a panpih kici hi lel mate, a panpih ciang bang bekin ah ka kingaihsun bua maw. Ka sep theih luat uh zong bangmah om tuan lo. Mi nong simmawh lawmlawm ciang na sa na gen khia. Tua khit teh mi a pia nuam sum teng, kaikhia om in a khak cih ciang bekin ah ka hih theih luat uh zong om lo mate, khat veivei ciang lungkiatna zong om kha thei. Deih bangin a piang i sak lo hun ciang zong om kha thei. Nang zong tua dan mah hi kha ngelngel dingin kong lamen a, tua bang hun ciang a na lung a kiat lohna a khang leh bang dan tengin nang thakhauhsak kik hiam cih mate. Lungkia khat hi leh teh bel hong kisam thei lo ding ei ve maw, minam nasepna. Tuni hih lai mah thu nong gen pen na lungkia het lohna hang ei ciang a hih na thusim nong gen thei dia. Lungdam e. Mihing i hihna tawh lungkiat hun om lua hi mah a maw. Ahi hangin ah, kei zong hi mah e, lungkiat hun om mah. I theih ding khat a ken tha ka lakna pen bang hiam cih leh na limlim pen ei deihna, ei ngaihsut zia le en hoih dinga i gelna teng tawh zong a pai den thei lo hi cih zong, i theih ding kisam cih a khatna hi. Tua zawh ciangin ah i nisim nuntakna i sep le bawl i nekzonna ahi ta zonga, na i sepna bangteng ahi zonga, lungkiat hun, lungngaih hun om mah, lungkham hun om mah. Ahi hanga tua i lungkham, i lungkiat hanga zong i khel theih zong om tuan lo hi maw. Tua mana lungkhamna i cihte, lungkiatna i cihte pen batlak lak ding hi lo maw. Cih zong kei zong tha ka kipiakna khat hi. Ei i deihna tawh na pen i khel theih thu om lo ina, tua sungah kei ka muang zo pen, ka hat pen cihna hi loin, ken Pasian kiangah thungetna tawh ma pang gige in. Ka hih theih zah ding tuni ciang dong pen Zogam a dingin ah thu ngen den in, nisim in ah ka nget khak loh hun om kei. Hih pen banga ahi in ah ong gen ngam ing maw, Zogam a dingin ah cih khat kei sepna hi in ah, tua pen Pasian thu le la tawh banga tha la in ah, tu sung teng bang pen bang hiam cih leh kei bangin ah i galvai tawh na tuamtuam tampi tak om ahih ciangin ah, leitungah galbuai hun ciangin ah, gal kidona hun khawng a om ciangin ah, mite galdona pen, mite galkap vai pen bangci dan a mite in galkap ua, banga gualzawh hun, guallelh hun ahih kei uh leh amau hoih a sak ding dan uh a ngaihsutna hun uh a, i bangci ding i hiam, a lungsim a tha piak uh pen a deihna bang uh a pai loh hun ciangin bangci uh hiam cih zong ka tel nading kei bangin YouTube khawngah tha ka lak nading galvai e, bangvai e, ahih kei leh leitunga makai te tangthu khawng bang kei bangin ngai thei zel ing maw. Tua hi in ah, hih teng tawh a kizui a ken bel Pasian kiangah tha la gige in, lungkiat hun tam lua mah e, thanem hun tam lua mah. Ahi hang minam khat a Pasian hong bawl pen, minam khat i hihna pen i kisak theihpih a, Pasian i belh nak leh i lungkiat hun a zong e, kei minam khat a Pasian hong bawl hi lo maw, ka minam ka it ding mah hi ven cih ngaihsutna nei, tua pen tawh tha la kik zel. Tua zawh cianga banga Pasian in zong Israel-te Egypt pan a paikhiat uh cianga Pasian a zakdah mahmah pen bang hiam cih leh phun hat lua mahmah hi ve maw, Israel-te phun hat lua mahmah hi ciang uh a, ei mipite zong kitua ci, Zomite zong kitua ci, kei mimal, kei mahmah zong kitua ci mah e. Kiphun hat lua hi hanga, i phun hanga, i banga i ven nading bangmah om vet lo maw. Tua mana i phun hatna teng khiam. Kei zong hi, ka phunphunna zong om lua hi mai, kei mimal ah maw. Ai, hanga phun lo teitei sawm zel cih khat hi na. Tua pen i Pasian khatna a koih in, Pasian a hatna la kik zel hi in. Kumpi David in a Pasian kiang bang gen hiam cih leh, Topa Pasian aw, na Kha Siangtho pen keimah sung pan lakhia peuhmah ken, hong lakhiatsak mahmah ken ci a nget ngaungau banga. En zong Pasian Kha thu um mite i hihna tawh i tencilh pen, hong tencilh pen Pasian hong lakhiatsak loh nadinga tua pen thungetna tawh tua Pasian Kha Siangtho pen hong opkhumna nei peuhmah le, bang i ci ding hiam, i minam i itna Pasian hong bawl tu hi cianga hong thaksuah zel, hong thaksuah zel hi ei. Kei bang zong ka lungkiat hun tam peuhmah. Tu bel dai ta ning ei. Koi a koi a zong ka cih hun tam peuhmah sam maw, ai hanga ni khat zong daih kei maw, ni khat zong daih kei. Bang hang hiam cih leh, Pasian ka itna in ah ka minam ka itna hong thaksak zel. Pasian in zong tha hong pia zel cih khat hi in te, Pasian pan tha la ing, lungdam e. Ye, thupi mate, nisima Zogam a ding thungen ngam, thungen cih pen thupi sa mahmah ing mate. Khangno tampi takin ah minam le gam thei lo in ah, minam le i gam i zia thei lo in ah, a ut bangbang in ah ot laitakin amah a nia tangval lai khat in ah nisima Zogam a ding thungen cih pen na sia mahmah mate. Kei zong hi mah ei, ka lungkiat ciangin ah i deih dan in a pian lo ciang Lai Siangtho sim le hang, tha khat teitei kinga mate, tua lamdang mate. In ah, hih nong muh teng uh mate, ko zong a ut kei cih zong hi tuan lo mate, minam a ding kei bang khat veivei ciang bang, nang bang na ci diam ci, Pasian in ah hih hong beisak dah lel le khat veivei ciang i nasep zong kipelh ei mate, i lunggimna zong tam ei, vei kei suk lel le hang hi lo hiam mate. Topa hih ka minam le ka gam deihna teng hong lakkhiatsak le teh ka tawl a dam zaw tam cih zah dongin ah kei zong ka lungsim ah om thei ngei e. Nang te le tua danin na om kha na, gim na kisa thei lua hia cih dan khat. Te ni a ki Om lua mah e, om lua mah e. Tua zawh cianga i hizah donga minam itna ci mai ni, hong na pattah ci ding hi hiam, ka nu le ka pa hi maw. Tua manin a nu le pa ten zong minam itna kician khat nei le tate zong pattah nading a hoih hi, bang hang hiam cih leh mihing khat nam khat a Pasian hong bawl ahih manin a nu le pa ten zong tavuan nei hi hang maw. Ei Zomite pen i tangthute pen gelh thawh ah tam lo in ah, thugo siah kici thu kipesawn kipesawnte i hih manin ah, nu le pa in ah minam it ngiat, tuni ciang dong pen nu le pate khang hamta mahmah, upata mahmah zong ah a hatte i zah uh a, biakinn khawng ah antang khawng ahih kei leh thungetna khawng ah a ciahciah den hi un. Amau zong minam it nading, bangci ding, hong pattah uh ci mai ni. Tua teng tawh zong tha kipia tuahtuah ci mai ni. Nu le pa khawng tawh zong kiho in ah minam vai khawng gen ngei ngai cih dan khat maw. Tua hi ciang a, thugen ngai khia khempeuh in zong ci mai ni, tuni kong cial nop, kong nget nop ah, nu le pa i hi ta zong a, pi le pu hi ta zong a, ahih kei leh nungak tangval i hi na, naupang hi ta zong a, khat le khat pen minam a Pasian hong bawl pen kisak thei pen a, khat le khat minam it ding zia pen kipattah in ah kihilh le a ci pen a kituhtuh hi maw. Tua hi in, i minam kikheng thei lo ding, i hihna zong kikheng thei lo ding, kilaih thei lo ding. A pen i dinna hi in ah, mihing khat a Pasian hong bawl, ka gengen sa bang a Zomi pen Pasian in thupha hong piak nam in ahih ciangin ah, a Zomi mah dinpih ngam in ah khat le khat kipattah le, tua pen ah tha kimu, tha kingah to. Hi in ah, bang a i lungkiat hun a zong, bang a Zomi a na it deuh mah khawng tawh kiho ding in ah thu kikum le hong thak zel, hong thak zel hi. Tua khat ahih ciang a, hong langpang zo zong a om ciang a, ka lai lungdam peuhmah ei, nong langpang a, tha hong guan hi teh i cih siam ding zong, tua zong tha hong pia khat hi, tua dan a la thei zel ci ding hi inteh, lungdam ei. I mai mate, i lakkhiat nop hang i deihna pen kilakkhia thei lo. Pasian in ah hih sungah i sisan kilai thei lo pen ahi mah e maw. I sisan ah i minam hihna belh ei ciang a, tua khit teh a beite zong a mawk pei in tuat keng kei bang, hih Pasian in ah bei hua Jerusalem biakinnpi a lam kik, Ezekiel bang hi leh Pasian in ah ci-in ah biakinnpi lam kik ding a lunggulhna a nei ding, Pasian in biakinnpi lam ding a lunggulhna a nei, deihna a nei mite tawh ka lam khawm hi ci maw kei teh. Tun zong ei a vei pha deuh teng mate, a om hong thei lo teng ei le ei ut thu hi lo a, Pasian in ah hong teel ngiat hi ci khat zong i remind kawm le hang zong hi ding hi zaw maw. Kilakkhia thei hi pen gam a ding a Pasian in ah na sem ding, a vei dingin hong deih ahih man a, bang a le khat gam a ding i sep khop kul maw, tua thungetna maw, piakkhiatna maw mate, ahih kei leh i gam a ding give up theih lohna maw, khat teitei tawh bel mapang i pan loh phamawh a, tua ding a Pasian ei hong sap hi ci khat hi lo dia maw. Bek tham lo na Zomi in ah i hih leh i tate nute diakdiak a di, i thupi mahmahna US gam ah i om zongin ah, Kawlgam laizang ah i om zongin ah, koi koi ah i om zongin i tate hih i pau, i Zopau mate, i kampaute hilh ni, mangthangsak kei ni. Pasian in ah Zomi nong bawl ahih manin ah i paute, kam a pau hih minam tuamtuamte i kamte zong Pasian kiang pan i ngah ahih manin ah, Pasian kiang pan i ngah i kampaute, i minamte a manthat loh nadingin ah nute in ah tavuan le, tavuan lianpi le mawhpuakna lianpi kinei ciat hi cih mate, i gen phapha nuam hang ei. Star tampipi nong piate kiangah nakpi takin ah lungdam hong ei maw. Comment pen tam sim kha man kei ung ei tuni maw. In ah, gen beh nop khawng om lai diam thei lo maw. In ah nute tua hong tung ding Sunday pen nute ni hi pha deuh ei teh. Nute i thupitna den in zong tawm khat hong gen khin na ve cin. Tawm khat mate, leitung bup a om nute na zahtakna maw, nute na thupitsakna maw mate, tawm khat nong gen beh thei lai ding hia, Pu Thang Bawi? Lungdam ei. Nute i cih ciangin ah, a manpha penpen in ah ei a neu deuh ah gen le Zomite nute tengteng tungah a masa pen in ah lungdam thu hong ko ing. Tate nong pattahna uh, nong itnate uh maw, nong makaihnate uh hangin ah Pasian in ah thupha tamcim hong pia hen la, cidamna, ludamna tawh, bang a hia, tate makaih thei zel ding, pate tate makaih thei zel ding le minam a ding a kalsuan to zel ding in ah nute in tha hong san un ci tawh hong vaikhak in. Tua zawh ciangin ah nute i cih pen a kilaih thei lo hi in ah, phattuamna, manphatna tampi tak om in ah, nute lo a pen innsung pen kim lo hi. Tua mah bangin ah, banga Christian innsungkuan ah zong nute lo a, banga hia, vai kisat thei lo ahih manin ah, nute tha hong nemte in la, nong nute tha nong nem ciang ua innsung pen thanem vek hi mawk in ah, nute na hatna hong la un la, Pasian na hatna hong la un la, Pasian in thupha a tam sem Zomi nu khempeuh thugen a ngai khiakhia, tuzan ahi ta zong a, zing ciang maw, thai ciang maw na ngaikhia ding teng nute khempeuh tungah zong ko Zomi, Joshua na tate tengteng in ah, pate a dingin zong lungdam thu hong ko ung. Pasian in ah thupha, mapha, lawhcinna, daupaina, mavanna nute hong pia hen la, Zogam Zomi a ding le innsungkuan a ding a kalsuannate uh, Pasian in ah a tamzaw sem a thupha hong pia hen la, i banga hia, mailam ah hong pi to un, hong pattah to un, ka lungsuanpih un ci-in ah nute kiang thu hong ngen ing. Tua le tuni ka ik live ah hong kihel hia, han lut nang e le, lungdam kohna maw, nute tungah maw, gen nop khat peuhpeuh khawng om kha dia? Gen om lo ding maw? Ina lungdam ei mate, tuni live nong etsak manun lungdam mahmah. Pu Thang Bawi pen question bekbek hong dong ka hi teh, nang personal view tawh mate, na gen nop beh lai khawng om dia, i hunte zong khak bawlbawl nuam ta hi teh. A tawpna dingin ah, ci mai ni maw, i khakna dingin ah thu khat, ka lungsim ah om khat hong gen pak leng, nunga i salphate in ah mi khat a luang tungah Pasian thu, Pasian Lai Siangtho thu banga a kikawmkhawm i ci ding hiam, laibu a kibawl pen ka telkhelh kei leh, ZSF mapanna tawh tua laibu pen a kibawl hi in ah. I galkapte ei ta zong a, a kua kua Zomi khempeuh in Pasian pen nambat khat a koih ni ci-in ah hong cial nuam ing. Tua tawh kizui in ah a diak khol in ah, Pasian leitung pen i khualzinna hi in ah, Lai Siangtho ah kum 70 hatna ziakin kum 80 hi a cih mah bangin ah, tua zawh dam lai te bel, banga kimthuakna lel hi a cih mah bangin ah, leitung tomcik sung i nuntak sungin ah, Pasian lung i tunna hiam, i piangthakna hiam, i khalam dinmun zong ki-en pha ni ci-in ah Zomite hong cial nuam ing. Tangthu khat hong gen pak leng, numei khat, lasiam mahmah khat om in ah, lasiam mahmah khat om in ah, tua pen pasal a hau mahmah khat in ah mopawi zi nei dek, zi a nei dek in ah tua lasiam nu pen cialna pia in ah, hih ni ciangin ah, zi nei dek ka hih manin ah la hong saksak in ci-in invitation laikhak. Tua pen laikhak in ah, tua a mopawi ni hong tung ta. Hong tung tak ciang a, aman zong, oh, kei bel lasiam a minthang lel ka hih ciangin ah, va pai lel leng, kilut thei in ah program zong kihel thei lel ning ci-in a va pai tak ciang a, gate cingtu, gate ngaktu a na om in ah, a gate ngaktu pen in na min hong gen thei dia ci a, a min a gen ciangin ah, na min hi deh laibu sungah om lo hi ve aw, bangci dan hi maw ka hi a, na min na gelh dan, na gen dan, banga lem lo hi a, kei le dik lo hi a, hong gen thak sin ci-in a min a gen kik ciangin a zong a min mu lo hi. Tua hi leh aman zong kei hih tengah la sa ding hi veng in, a program ah zong om hi veng aw, hong lutsak lel in a cih ciangin a tua gate cingpan bang ci hiam cih leh, hih tengah na min a pa kei a leh a sungah zong lut thei lo ding, la zong sa thei lo ding hi teh, a na ciah kik in ci. Tua nu pen a ciah kik kisam. A ciah tak ciang a bang ci hiam cih leh amah zong kingaihsun ngeungau, kingaihsun ngeungau in a, a bang hang ahi tam maw? Hih dan a kei lasiam, a cialna zong a mu gegu hi napi in, bang hang a hih dan a ka tungah hong tung hiam ci a ngaihsut ciang a, aw, mawk peuhmah, ken a lai hong cialna pen, a lai pen a na kem lo in a, thu dang vai dang tawh buai cih tak a ka buaina hang teng tawh tua pen a na thupi koih lo in, lem lel in teh ka cihna tawh ka lut sawm pen tua pen kei mawhna hi, kei khelhna hi ci. I gen nop pen bang hiam cih leh, leitung tomno cik sung i khualzin sung in a, bangbang i sem i bawl ahi ta zong, Pasian in a a hong sapna pen ah i buai khak lo a, Pasian pen masa i koih lo a, Pasian tawh khalam ah kizopna i neih kei leh, ei leitung i khualzin hun hong bei tak ciangin ah vantung gam kitung lo thei hi. Tua manin ah Pasian tawh i kizopna pen bang om hiam? A diak khawlin ah galkapte bang hong ci leng a masa pen ah mihing a dinga, gam le nam a dinga lubuk phal a kalsuan i luh ciangin ah galkap ding i va kuankhiat ciangin ah cidam a kitung ding hiam, kitung lo ding hiam cih zong kithei lo hi. Ahi hanga na mi na sate, na gam le nam a na itna uh tawh kalsuan na hih manin ah lubuk phal a zong tuni ciang dongah Zogam galkap tampi tak zong in a nuntakna a na pia ta. Tua manin ah leitung i dam lai a, na dam lai uh a gam le nam a ding kipiakkhiatna uh pen tom lo cik sung i nuntakna hi a, ei a dinga a hun hong tung cianga i ciahna ding pen i tangtawn tangtawn mun ding ahih ciangin ah Pasian tawh i kal pen i bawl pah hiam cih ki-en kik thak ni. Tua manin ah hih tengah hong ngaikhia khempeuh zong, a kuamah khempeuh zong tuni in ah a thakin ah minam vai i gen ahi ta zongin ah, a thakthakin ah hong ciam nuam ing. Pasian tawh i kizopna pen a manna hiam? Pasian tawh i kithei mahna hiam? Pasian pen banga ei hong gumpa dingin ah i sangna hiam? Pasian tawh kizopna i neina hiam cih mimal khempeuh tu zanin ah sun a ngaite zong sun in ah, zing a ngaite a ding zong tu zing in ah a thakin kingaihsun ni. Pasian tawh i kizopna a man lopi ahih khak leh tu hun mahmah in ah Pasian tawh i kizopna thaksak ni. Pasian tawh i kizopna pen haksa het lo hi. Topa Jesu aw, kei mawhna hang tawh nong si a, tuni in ah kei mawhna hang tawh nong si manin ah kei man tangtawn nuntakna nei hi ing. Nangman ka mawhnate hong ngaidam in, thupha hong tawi in, nangmah kiangah nangmah ka Lal ka Hondampa ka Pasian in kong sang ngiat hi, cih teng tawh gen le Pasian tawh i kizopna hong om hi dingin haksa vet lo hi. Pasian tawh i kizopna thaksak dingin ah tua hi leh i minam i gam i itna zong hong thak semsem ding hi ei cih tawh hong ciam nuam ing. Tua manin ah mi kuamah khempeuh, Zomite, i kha a manthat ding zong phalkhang, i gam i nam a manthat ding zong phalkhang. Tua manin ah i gam a ding, i minam a dinga kal i suan kawmkawm in ah Pasian a dingin zong kalsuan hi in ah, mite in ah i kim i kianga te in ah, aw hih Zomite kuamah tawh kipawl thei lo, kuamah tawh kigawmkhawm thei lo hong cih hangin phamawh kei. Pasian tawh i kigawm a, Pasian tawh i kipawl nak leh ei a dinga khatvei thei Pasian in ah gam a hong piaksate ei khut sungah hong tung kik ding a, ei man Pasian hong piaksa gamte hum ding, kemcing ding, khangtosak ding hi hang. Tua manin ah i khalam zong ki-en cian thak ni. Tua hi leh salamah thupha hong om ding a, Abraham zong a pa inn ah milim bia, a pa pen milim bia hi in ah, a pa inn sung pan a Pasian in a sapkhiat tak ciangin ah, a milim biakna pan a paikhiat tak ciangin ah Pasian in thupha pia hi. Tua manin ah ei Zomite zong thu um mi i kicih leh Pasian tawh i kizopna pen masasak in ah Pasian mah a khatna ah koih leng i gam hong pallun ding a, i kalsuannate hong man ding a, i nasepte zong hong lawhcing ding a, hong daupai ding a, i gam hong pallun kik ding hi cih tawh ka thu hong khin ning ei. Lungdam ei, Pasian in thupha mimal khempeuh hong pia ta hen, a man minthanna, minletna, vangliatna tangtawn tung ta hen.